Ini muse bangakku, sadia bangakku se. Sadia ko na mang. Bah. Rende ma bangakku. Bah. Na bujuk i mangaku ma. Bah. Anakku. Anakku. Bah. Amang aku memang masih belum sadar di Bapak Ortega. Aduh, jadi ko itu. Aja Bapak, siagian, siagian. Aluso. Pakai siagian mor. Oh, ya, nggak pernah beres, dia nggak sadar. Oh, memang nggak nih. Oh, memang nih. Oh. Kita dulu mau. Oh, tunggu kita sih nang. Aduh, Tuhan. Tuhan, asi roham Tuhan. Dia kau anak orang tua, anakku Tuhan. Panggohi au. Mana sudah kabar kita nanti nama saya anakku Tuhan. Betul, Dina, coba. Tuhan. Dang, dang, dang. Jadi, nang boanon nama parumaenmu, marga Gurtamba. Hah? Ma. Ma, ma, tanum saonari di Samosir on, molo ia boanon. Ma. Alai nga mate ahu inna, taruh kita dulu. Ai, ai, pengakuanna, pengakuanna. Pengakuanna. Ruhana i ho ito. Jadi pia itu dau inna. Dia mangolu pe tulang. Mangolu. Nga mangaku i mandak i pe memang tu bapak on. Bah, i bahasa semua mangaku, nak kita mangaku, ah. Ya, haroni. Ah, haroni. Kita mau kena tua-tua nami, narung na di son, makana martangiang au tu Tuhan i amang. Tuhan, roha na torang tu anakku. Pasak mo, nang anu ko sia. Masa mangaku musik omakna? Dah, mangaku. Tahu ko misalnya nasrong, tapi gini aku. Ate, margaro kawan. Margaro, margaro kawan. Oi, margaro. Margaro. Ah, kawan. Oh, iya. Nga, unang baen ko marga Sibiak da. Aman. Ima margam. Nang boti botong. Hah? Kudu mau ini.